Muntina TC Network calling li na ve ho jouse chung cheh uva kipa thu kahin phongin, phat masa in achepi ma bang uva tuni nikho jong hi, hiche TC Network calling li program ani vei chenna nungah Lungngaineng Touthang ama toh hin tuni nikho hi phat chomcha kihoulimna ina nei diu hi intin, amasapen in, nungah Lungngaineng na phat manlu tah TC Network te neipeh uva chulai muna nahung kalson jal in nachunga kipa thu kahin phong e. Kei jong kakipah e. Amasapen in tun thu tamtah sei talouvin phat ana che pai jing hitin. Nang hi hoiya kona nahung, hoilai khoa nahung pen a ahilouleh, ipi ti, chulai muna ikihou thei ham ti chomcha hijongle, introduction nanei thei ding ham? Kakipah in amasapen in, hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kape in, chutah jongle chulai muna TC Network calling li na program te ho a guest ani channa a pang thei dinga damna eipeh a Pa Pathen thangvahna kape kit in ahi e. Introduction phat a chun kei hi kapenna kakho min hi ahile, Tuichin ahin, Tuichin hi Saikul lang ahin na, Saikul Kangpokpi District ahin, tuletu hin gal jeh in Lamka hin kaum tauve. Hiche Lamka nahung hi, na inkouva nahung doh tam ahilouleh, hoilang Tuichin langa jong chu na um thei nalai bou? Tuichin hi vangset umtah in gal a chun ana kihal lha tah in na. Tua hi family a kabon uva chulanga hi kaum u hite. Kipa umin. Chule, nang hi mi unu nahi ham, mi naonu nahi ham ti nei seipeh thei ding ham? Keiho hi ucha mi li kahiuvin na. Mi li lah a chu kei hi athumna kahi, milai ti ding na. Milai na. Numei ijat nahiu a, pasal ijat nahiu ham? Numei li, pasal umlou. Numei ngen na. Chuti ahile Ngaineng, chulanga Tuichin a pat nadalhah uva, chulang nahung chen uva hi, tua hi hoilai kho nabel uva, hoilai a in nason u ham ti nei seipeh be ding ham? Tuletu a hi Vajing toh tolin kikah na, hetthei pen dinga chu, Silak akiti in, chulai Vajing lamsah a kho kaum u ahi e. Silak kho a. Apha e, mi tampi in tulai gospel artist lah a gasei dinga jong amin che loi pen nahi tan na. Chea chu khat touvin, ipi ham home visit ti ho jong nahung bol nom ji mai thei hin. Chea chu amun ho iga doh hi intin, kipa umin. Chule, insunga itia pasal umlouva, ipi ham sopi pasal umlouva um hi, hahsatna jong um mai thei lou le, anopna tah jong um mai thei hin na. Nangma lunggel a ipi lunggel nanei am, neo chomcha khat mipi ho jah dia nei seipeh thei ding ham ni? Pasal umlouna insung chu ahahna jong atamin, anopna jong atamin. Ahinlah keiho hi kavangpha uvin, kapa hin thil ijakai a na. Pick and drop hi tah tah, program a ichena. Ahilouleh insunga pasal toh ding jouse hi aman cover up bol in na. Hijeh chun pasal aumlou lam jong hi, ipi ham hahsatna lui lui jong aga kinei poi. Kavangphat nau khat ahi. Henu le hepa ho bona damtho nalai na? Pathen lungset jal in kabon uvin tuhin kadam nalai uve. Kanu le kapa jong. Chuti ahile Ngaineng, nang hi hoilang Tuichin langa pat a nahung doh ahi in na. Hiche langa nasei le nagam ahipoi na Churachandpur hi. Hiche hi, hiche lang nahung lhun a, ipi tobang lunggel nanei am, neocha khat nei sei thei ding ham? Tuichin hi kapenna ahi vangin na, atamjo tile, kei hi kum 3 kahi ho ahi, phai a kana um u hitan na. 2000 a pat a chun Checkon a kana um uvin 2006 a pat a gal kon chan a chu Game Village a kana um u hin na. Chilang Lamka lang a hin program khat le ni a chun ahung kikalsong jina in ahi vangin, hitia lha lha ahilouleh hapta hapta gagi ho jong chu aum behseh poi. Lamka hi ihet ma bang uva chu ipi ham, se le pha hihen lang, ahilouleh ahao hen lang, avai hen lang, setna hijongle, lekha lam hijongle, education lang hijongle, thil ijakai hi akhangtou vin na. Hijeh hin, kei jong aum pan til kahi in, akikhehna tamtah aume. Tin aume. Kipa ume. Chutia hile, la langa hung lut pai le na ning. La hi, ipi ham, ipi tin hung kipat na nan sah doh ham, koi in ahilou le nangma thanop jal ahilou le na, nangma mong mong in, la kasa nom e tia hung kipat ham ahilou le insung mite ho sot hat jal ham ahilou le, kholai mi ho in asei man a nan sah ham na ti hung kipat doh na neocha khat, mipi lah a nan sei kit un na. Ka kipah in, themkhat hung sao jep mai thei na. La sah kipat hi tia hile, kei jong chun kana melchih jou tapon ajeh chu kaneo lai tile, ka kho ho jong khun asei jin, pao ineo lai a chu kum 1 kum 2 ho ahi a chu, pao kijil pan chu na. Pao jil toh hin, la sah hi nana kop ei tai atin. La chu ipi ham athu in pon hijongle na. La ho hi nana sa ji tai tin kum 2 kum 3 ho a pat ahi. Evangelist khat hin, program a ka kiman khom nauva hin asei in, 1999 kum a hin, naho khoa hin thusei in kahung in, lai chun chapang cha neocha khat nahi nalai in, napa in guitar napeh peh in na, la hi nana sai ti chu a. Meitei la khat na, Eigi punsi asida ti ham, kahei tan. Ti chu nana sai ti, ken jong kahet talou na. Chua kona chu, ipao kijil toh la chu kahin sah tou pan ahi in. Ahinla mi hetthei a, recording ho hi 2015 ho a na, kahin bol pan ahi. Ti hi nahin pat na hi na, kon sponsor nabol ahilou le, ipi koi la sem nan sah pan ham? 2015 a chu, in ja kha mai thei u hi Nili Achitai ti pen chu na. Group ma kana bol u hi Nili Achitai chu lapi a kana nei uva, U Hoining ahi in, U Dedem ahi in, Nu Hoinu ahi in, chutah le kei kahi in na. Abana la hi ni ni toh, keiho personal a la hi ni ni toh abana group a toh chun, ka gop khom uva kana bol u ahi in na, chu chu amasa pen ahi in, ken jong chai chun la ni kana sa in. Abana, full album a hi le 2017 a kahin bol pan ahi in. Chu chu sponsor iti ahi le kanu le kapa ti di dan hi na. Amani in, thil ijakai in gon toh peh a, abana houbung hon jong support eina bol a, chua kona chu kahung kipat ahi. Kipa um in na. Tulai mi, nungah gollhang hijongle na, anu le pa in achedoh ding, i ding a sul lou ngen mi hitan. Hijongle nang, nanu le napa in songtah hitia nan manchah hon a, naneo a pat a na. Tia tua, tuni nikho a mi hetthei khat a nahung umdoh hon, nanu le napa pachat um mama jing in na. Chule, nanu le napan jong ikihouna hi navet tei ding ahin na. Amani henga jong, ipi ham, face to face a amani koma hung kipa thu nasei jing mai thei ahin na, hijongle tuni nikho in, ana ngai hon ding mong mong in, henu le hepa koma hin kipa thu chomcha khat jongle naga sei o. Tua kanu le kapa hi amani jong hi ga sei dinga chu lasa ana hi hon in na. Kapa jong hi, film ho, henu nei ngei lou tam ti ham. Chua jong khu ana sa in, aban le Pathen la ho jong na, ana sem in ana sa in, aban le kanu jong hi, hitia chu anungah gollhang lai hon a pat a hi, competition a ana jao khom hon a na, kho khat hi hon jeh a chu. Chua chu, hitia chu la ana lunglut cheh ana hi hon in, kei kapu jong chu ana khuti in, ahile, amo khang lai a chu ipi ham, tua tabang a hi disc a, cassette na hi sem hi ana um lou ahi na. Ipi atiu ta mo. Tape record ti ham. Chu khang chu ana hi na. Ale amo, amani khang a chu album ho ana bol doh jou hon lou. Hijeh a chu amani jong chun ipi ham, puhnatna nei tah a chu, ein kibol doh hijongle, icha, ei jong chu lasa ana kilunglut jeh a chu na. Ithanopna lampi hi jeh a chu, amanin jong eihin sot hon ahi in. Hiche hi igel a hile mi tampi in, ka lasa khompi tampi chan jou lou khat ahi na. Nu le pa, ahilou le insung mite support kachan hi vangpha kakisa mong mong in, hiche ho jeh a jong hi tuni chan gei a kalsong thei kahi jeh in, kanu le kapa chunga kipa kipa thu kahin sei. Pathen in phattheiboh hon hen ti chu kahin sei nom e. Hinge kin jong kakipapi mama jing in na. Chan chan a nahin sotdoh hon hi. Minu mipa lolhing ahi jing hon e kati nom in. Hinla ban na cha kit le hen na Ning. La hi tuchan a hi ijat tabang nahin khumdoh ta am? Nahin sei thei ding ham? La hi kahet khel lou ahile, ijih jong, ijih lou jong um in na, ahivang alhangpi a chu 120 ho hung val tante. 120. Tam tho ta e na. Chule chila hi nangma personal a nakijih mong mong a nasah hi na, um kha tam? Personal a hi kajih chat chu umlou, ahivang a kei ka testimony la a na, kei toh Pastor Pautingen na, Pastor Pautingen Vaiphei la ana sapa chu na. Ama toh hin ipi ham lunggel kasei khom hon a, chea chu ama in eijih toh peh a na. Chuchu kei sim chat jong kati nom pon. Ahivang a chuchu hithei, hi pen ding in ka Ala hoiche pen khu, ala khu ham? Chila hi album a jong jao poi na, kal khat khat na kiti. Na la ho hi kangai ji in na, ngai thei mama jing in. Chujongle tua laksa a nasahna pen na, chi di di khu mi tampi hin khu tong kha in na. Chu jong khu ken download sa kakikoi a kangai ngai jing ji hin na la ho hi. Ngai thei mama jing in. Amen. Chukit le aban na chi kit le hen na Ning. Kum ijat ho nahi a hi na, la sah hi nahung kipan hitam? Recording khum ho, album ho hi na, kum ijat nahi a pan a nahin pan hitam? 2013, 2015. 2015 a chu 18 years kahi tan na. 18 years a hi first record kana bol ahi in. Full album a vang hi hile, kum 20 kahi a chu kahung kipat ahi. Oh. Hi a hile na. Chapang cha na nahi nalai ding hin na. Chule lekha sim langa hi ichan na hi a hi album nahin bol pan tam ti jong nahin sei tha ding ham? Class 11 ham 12 ham kasim a chu kahin bol hitan na. Chule ichan na nasim doh am lekha lang hi, nahin sei thei ding ham? Ka sir pau in class 10 kasim lai u chun, mihem khat hin kong ni akitol khom thei poi nati chu. Ajeh chu class 10 kasim a jong chu la kana lunglut val na. Ka oja pan jong ahet ahin. Ahile hiti chun pho jong eihil ti di hin na. Ahile, hiti chun la sah chu, ipi ham, iti sana chang tabang hi jeh chun ineo a kona kile lha thei lou khat ahin. Lekha sim jong chu alou thei lou ahin na. Lekha sim ding khohsahna jal a chu phai langa min inu le pa in genthei hahsa puma chu in chen piu ti di hin na. Ahile, amani expect chan vang chu kalhung jou tapoi in ajeh chu ka la sah lang pa hi kana ha focus val in na. Graduate chan chu kachai in, master kabol lai tah ahi, master sim jong chu kana ngah a, phatah tah a la sah lam hi kahin chepi ahi. Oh. Sang lekha lang hong sangtah na nagei kit in na. Pachat nom mama jing in nang hi. Chuti ahile, la sa mi khat nahi in na. Solfa ho ahilou le music lang kiti le guitar lang ho, eiho jong hi napeh a la nasah ho jong kamu jap jap tho in na. Solfa lang hi ichan hetna nanei am ti hi neokhat mipi ho het dia nahin seidoh thei ding ham? Solfa hi jilna chat chu, ta official tah a gajilna chat chu umpoi na. Vang game lesa kanom lai a chun Ummoi a Khongsai ama hi solfa thim mama ahi in. Chua chun phat ong kah lah chun kagache ji in. Ahile, ipi ham gal, ipi ham buina jat chom chom program te ho ahung khat phat le dei banga kiche thei ji lou na. Chua chu ichan jong kai khat ham kahe poi ta chu ma athah ji. Adang hi kajilna hi kahe be he. Houin ho a jong hi, ipi ham ihung ka u te ho phat lai a chun solfa ho hi ana kou jat jat jin training ho na. Ana um jat jat jin ahivang in kei khang tile, houbung a solfa training kilah na ho jong um behseh lou na. Ai, kibang se pei ti deu. Chuti le guitar lang hi lai chan napeh thei tho am? Guitar hi, I la sahna kham kham chu na, themkhat chu kipe thei. Ka mu ji in na, na pe ho jong na. Ka ven hi le, ei sang sang jong na thim in. Chi a chu kan do ni hin, pachatna um mama jing in. Chule aban ga chi le na ning. Gospel singer khat na hi in na, lasa khat na hi in, tia hi, hitia concert dunga min nan ko ji ta hun na. Ahilou le, huina program ho, kimanchahna ho anan ko ji huina, hui jo nom na sa jo ji am nangma lunggel a? Organizer ho na pun na. Chia hin, concert a jong chu, pe ha mi akitup ma na. Pate ta a, ka sei banga chu committee ho in, iti sei dem, lasa khat hina jal a chu, touna gina hen lang ipi jong le, kitup tah hin bol uva le chu anom in na. Mipi chu thip be bu un ga um u hen tina ahi pon hi jong le, thil chu a limit a um in na. Concert a vang chu, tuni chan a vang chu, buin ho vang chu ka toh pon, Pathen lungset in. Aban le hou in na. Hou in anom e. Ajeh chu, ani nia chu Pathen la kisa chi ahin na. Amun in apu poi. Tu ka sei dan chu na, concert a kimkhat in ahung din doh le love song asa ding na. Chia ei, nang na din doh le, nang chu love song sa mi nei pon na, Pathen la hi. Ni tia, hung ki mix chop khu, i tabang lunggel ni ha chu mam iam ka ti na, tabang na. Mix platform hi ahahna jong um, anopna jong um. Ti dan chu ipi ham, jan ahi phat le hin, concert chu tamjo jan ahi ji na. Jan ho phat le hin, love song ho min an sa phat le, mi chu chu chu, ewin tin ahi le, gospel la chu koiman ga thei nom behseh lou ti tabang khat na. Khat le ni chun lunglut tah a ngai jong chu um nante vanga, tamjo hi mix platform hung hi phat le, akham jong hung tam ji ahilou le, ipi ha, kisei dam vet hoilou tah tah na, um jong hung um ji in tin, ahahsatna jong chu um tho, anopna jong um. Hiti hin na. Kipa um in, phat aban a chal kit hitin na ngai ning. La hijat na hin sah na la ahi na. Nangma lunggel a na hinkho tongkha pen ahilou le, hiche la khun mi lungsung jong ijat ham khat in tongkha inte ti thei lou a na, la na gel um am? A um in na, hiche la tampi ka hin sah in. Hijongle chulai la a chun, Tahsan chate kigel phau te ti la volume 1 a kana sah pen hi na. Tuni chan gei in eipuitun jong apang in, i lhahsam nikho teng jongle, chulai hin, ichan ham khat in eihatsah in apang in na. Mi tampin jong chi la kon hin comment ho hen lang ahilou le, phone call in jong eihin call in bol jiuvin. Chula kona hi kisem thahna ahilou le haldohna kanei ti tampi kajan hile. Chula kasah kha hi vangpha kakisah mama jingin. Ahin sema Pastor Paokholun chunga jong avelin kipa thu kahin sei kit e. Oh, kipa umin na. Asem thei mama jingin la, kei jong kangai jin na. Ngei mama jingin. Chutile, lasa minthang khat nahi in na ngai ning. Nachena van ho a hi, ahan hin lang hin lang, chapang lang hijongle, nahet tamtah um di hitan na chola hi. Navadoh bazar ahilou le, hoilai navadoh na ji ho a hi, mi ho, o chu kahet kha ti ho tabang ahin sei jing diu hin na. Chu tabang la khu nangin ipi nagel ji am ahilou le, khat tou chun tot, ahin tot jong ahin tot ji mai thei u na, gollhang eltol ahilou le, upa eltol ti ho chun nahin tot ji mai thei u. Chu tabang la hi ipi lungthim nagel ji am nangin? Chu alou thei lou hin na. Kei hi, ipi ham mun khat a kache doh phat le khun koiman jong eihe ponte, tin kakigel ji in. Ipi ham, ihet ma bang uva chu camera toh hin atahtah hi kikhih ji hin na. Camera hin len jong akikilen mu jin aban le imel jong hi han jong asa jiuvin na. Atah hi, camera sanga chu chapang jong kichapang jep, kichapang mu jep ahin. Chutah le, thil tampi um in chea kho, min jong eihe ponte kati jin ahivangin, khatvei vei le khun bazar lah ahilou le mun chom chom a ipotdoh na khun, nang nahi ham khuti ham tin na. Ahin sei jiuvin. Ipi ham konkhat chun hile, chibai jong hung bol a na. Na lasah kangai nom in kipa thu jong ahin sei jiuvin. Konkhat chun ipi ham kisih to jiuva, kimu ji ahivang chu kakimu mosah. Kakimu mosah ji. chapang tile, pasal chapang ho jong chun koi ihi chu helou. Mi en ga tot ti ho jong um na, mi hin dai ti ho jong um, ahivangin imacha reaction kape ji poi, thipbeh a kachena dinga kakiche ji ha. Aphai na. Kalunggel a hi um tei inte kati, ajeh chu en jong namu le, in, ipi bazar lah a nache ho, imu kom le, oh, lasanu ho, loi ho koma jong na. Chuchu chu lasanu tia ga kivetsah tu ti jong um ji hin na. Chutobang um di chu kaginchat mama jingin ken jong. Tuna ban nache le hen, camp ho ahilou le, mun chom chom ho a nache jingin na. Hoilai nachena ho tobang hi nop nasah pen am? Program nahao in na nang hi. Hoilai nachena itobang program ho nop nasah pen am nang hi? Seima bang uva chu lhagao lama isei le chun camp program ho hi che le hin, ipi ham akitong pen in na. La isah lou chu, mi khat le ni in kisem thahna ahilou le. Anguisa khat chun haldohna ahin nei ahile chun chuchu ila sah lou ahin na. Camp program ho a iche a, chonse khat in ipi ham Pathen a kisihna, achonsetna kona lung ahin hei a, Pathen ahin bel teng le chun, eia dinga chu, ipi ham ila sah lou chu, aum mong mong e kiti ji in na, igentheina ihahsatna ahilou le, igimna jouse chu, akimil ji in, camp program ho ti ho ahi kache le, kakipah pen ji. Nakipah vanga chu, ahah pen jong hi maithei hi na, camp program a. Ajeh chu camp program a hi, mi program ho taina tai ji na, jingkah, kah le pung 5, pung 6, pung 5 makhai hoa kithou nilhah lang. So nilhum kia kikimang cha ji a, bale nilhah lang pung 8 pung 9 hoa kikikhen ji. Ahi chu, ni li, ni nga, ni gup ti hong kikimang cha ji in na. Tahsa lama vang chu kichol ji, kichol pen ji ahin. Ahivang lhagao lama chu tia hile chun camp program a kiman kala, atong ding aum e, kati. Ipi ham, phat changa jingkah ithoa pat a ki-ong man lou ding ti tobang ahin na. Chujongle camp a jao ho chu la, mi phabeh seh seh chu um kit lou maithei, hah hah ding ahin. Chutobang jeh a hi, artist hiche hiche jongle mi tampi che ngap cha lou um ji na ngai. Hijongle nang pontho tah a chu joh hi, ipi ham nalhen joh chu kakipapi mama jingin, chukit le, aban nache kit le hen. Nangma, mipi ho gavet thei dinga na hiche screen a gavet doh thei dinga hi mipi hin, hiche la kasah pen hi, la hijat kasah la hiche la kasah pen hi mipi in ngai hen lang hile, alungsung tongkhan te hilou le mi tampi in kisep thahna in, lungthim thona in ana mang vo ti mipi ngai dinga nadeisah ipi la um am, la sahna la hi? Ka la sah la a volume 1 mama hin na. Chua hi, Hepa Insung Maicham Sem ti la khu, kei ka penna ka pa in ana sem ahin na. Chu la khu, Mizo mi angai phachan, adeh a mipa ho in kisem thahna, hinkho kikhelna in anei uvin na. Ka kipah mama jingin chu la ka sah kha jong hi, sakha ka kisah mama jingin. Hiche la hi ina ngaisah u hijongle tuni nikho a, chi talk show ti ding ham na. Kihoulimna hin ngai ho jousen athah beh a, angai kit diu ka deisah e. Hiche la hi, nungah Lungaineng Touthang ama in jong, ala sahna la a, atei lhen pen khat jong ahin, mi tampi in, hiche la hi ina ngai uva, eima hinkho, lhagao hinkho a, kalse bena khat beh a iman thei ngeina ding uvin hiche la hi ana ngaikhom soh kei ute. Hepa insung maicham sem, koimo po nahintem. Miten insung maicham sem jou ta. Hepa eihon jong sem loi ute. Tahsan cha kilhen nite, nachate kim nantem. khat um talou. Insung nomte kavet le, vangam alang e Pa. Eiho insung iti ba hita. Anjo le kikhenna hung lhung khante. Tahsan cha kilhen nite, nachate kim nantem. Leiset nasem tup lou chu, vangam a phat um talou. Leiset nasem tup lou chu, vangam a phat um talou. Kipa umin, la i ngaichai tauvin, aban na che kit le hen. Ngai nang hichi tabang lasa them nahi in, ipi ham naneo lai ho a chu achom hile na, tulai, la kitetna ho jat chom chom jong um jin na. Gamkai hilou le, state level lou le, mun chom chom a kitetna chom chom um jin, chu tabang a hi, nana jao kha am? Kana jao kha e. Hilou jong le icon ti ho vel na, idol ti ho jong um jin na, chom chom in chu tabang ho a hi nana jao nom kha am? Album kana bol masang a chu na, 2013 lang chu ana hita in, Pathen thilpeh tin na, ana kiminvo in. Chi hi mun tina tile, district jouse a hi na, Kuki chate chenna jouse a hi, district nga hung kibol a bana final hi Lamka hi kana kitet u hin na. Chia hin asei dan uvi chun, ipi ham participant, contestant hi mi sang ho, 1000 ho aval in na. Mi ana tam mama jing in. Chia chun ei jong neocha na hin lai in class 10 kana sim ahin chia chu. Pathen lungset in top 9 in ka hung hi chi. Top 9 a na. Ahile, kei chu Kangpokpi district mina kana i khat hi na. Achu, kana dammo ji. Lamka lang a hi ka hung phat la ka dammo ji, bosi ka vei jin. Ti chung vang chu ipi ti ham ka hepon, aban le vangset um tah in, ka u toh, ka nu toh hin, Lamka hi competition a dinga chu ka hung uvin. Ahile Bishnupur a khun ka accident uvin na. Accident ti le, min i ta kha u jong hilou. Ahivanga, ipi ham, mi thum ka hung kipoh nauva chu ka nu hi, anunga hi tou ahin, ana kile lha na. Ipi gari ham? Gari neo na, gari neo hin tin, chu, ipi ham, lampi jong chu khuti tah a asi jong hilou. Themkhat hi khat hi, mun khat hi boh in tin. Chulai a chu kitang lha jing ahin na. Chu, ahivangin, Pathen lungset jal in, achaina chan ka hung jao thei in. Ti chu khat ahi in na. Chia chun ga kisei kit le, ipi ham, inu le pa in chate angailut dan hi, chia jong chun athah ben ka hin geldoh kit in. Ka nu hi pung 9 ho lai ka accident u hin. Chia chu Lamka lang jon talouva, phai lang ka nung jot u hin na. RIMS a khun, RIMS a khu ka kivetsah uvin. Ahile, nilhah lang pung 3 lang a hi kho ahin het pan ahin na. Chia, chi chunga chun ama tua chulai achalpang hi apom dan in tu gei a kho, maha kho aput dan in na. Chu hoi gel ahile, minu mipa in chate angailut dan, khohsah dan hi, imit tah in akimu in. Avel vel in ka nu le ka pa chunga hin kipa thu ka hin sei kit in hi. Aban in chu chu khat ahin na. Adang ahin, competition hin ka jao be poi. Anina a, ka jao chu 2016. 2016 a hin, state level kut na, Chavang Kut iman na jiu, phai a, First MR a khu na. Chulai a khu Kut Voice Star ati uvin. Chi chung bou a chu um na, kut dang a hi, competition ho hi um pon ka het dan in. 2016 kum a chun ana um in, hiti chun screening ho every Sunday a kana bol jiu. Ale, chi chunga jong chu lasa thim a thim thei u na, contestant ho chu thim a thim thei u hin. Ginchat lou beh in Good Voice Star, a star pen vang chu kahi pon, iban first runner up na. Oh. First runner up kana hi. Iti kum nati? 2016 kum. 2016 kum ana. Oh. Chuti le. Album kana bol, first album kana bol masang chan na. Chuti le, ipi ham mi bol thei ta, imalang jouse a talent nei ta na nahi di, na nang kipapi um mama jing in. Chuti, aban a thi kit le hen, ngai, gospel singer khat nahi in na, na thi na vana ho a, mipi in na, houbung mi lou le, camp na thi na hen lang ho lai program jong le, lasa na thi na ho a, min, na treat dan kiti le na, ipi ham, neh le chah hen lang ipi jong le, na lunglhai ji nam ipi ni nam ti hen sei dem. La kana sah til u chu na. La kana sah til a hin, chulanga ipi ham hospitality lang hen lang, neh le chah lang hen lang jong le, ina lhasam lheh uvin na. Kei mudol dan in. Ahivangin tu khang lang hin ipi ham, anom mama tai e. Me, ipi ham, i chena jong chun, ka le chu, a VIP dan a i ki treat jong um na, ei jong chu i jachat liu ji, i hina lou behseh na ipi ham, chana khu mi an dop teng ule chun, ahivang a kipa um in na. Ahile, kon khat khat na chun, ipi ham, itobang in nei jou jong le, ahilou houbung chu, itobang in ipi ham, thupi tah in kikhat jong le, mi, hospitality lhasam jong chu um in na. Akibang pon, ahivang alhangpi a sei ding chun, ahoi mama tai, kati nom e. Tilai sang chu na hoi, dan chu na. Mi kimkhat khu, gospel singer hen lang ipi, Pathen thusei hen lang ipi jong le, mi lunglhai lou tah tah jong kibol doh na jong um ji in na. Mi kimkhat chu, ei huina thu sei a le, hilai ka chena, hilai ka chena te, ti khat ti ho jong um ji in na. Chutobang hi um lou thei lou hi. Chia chu, nang na chena ho a na lungdam hinam ahilou le, na kipa hinam tia kan dong in na. Melchih thei vang chu ka nei behseh pon na. Ajeh chu, ipi ham lupna ding aum lou ahi jong le Christa jal a, chu ho chu ahithei dan dan a ki manage a, bu jong chu ipi ham in a tobang chu ahi louna jong um na. Ahilou le chu sanga chu atuina jong um, ahivangin tuni chan gei hin chu ho jeh chun, iman ei suboi poi complain ti ho na. Phat dungjui a chu ki manage jing e. Ile ngai nang hi, tua hi lasa minthang nahi na, ipi jeh a nang minthang doh ham ti le, la jih hi na. Hiche la nan sah hi, mi kimkhat chu, mihem hina chu service ahilou le, nurse hen lang, doctor hen lang ipi jong le, tah la na thanopna jong um ji mai thei na. Hi jong le, nangma na line hiche la lang na sah hi, na line hi kilhen toh na kisah ji tho ham ahilou le, mite ho, official lang ahilou le, jat chom chom a service nei te ho, o chat kum na na nei kha ji am ti na, neo khat nen sei thei diam, mipi, ajeh chu mi tampi, na noiya la sa, la in sa ding i ding jong um in na. Amaho chun, hiche line ipi ti kilhen ding ham ahilou le, ti pa hi lungthim, alungthim uva, ging ging jing mai thei hin na. Amaho jong ka sei banga chu, sum muna lang service lang ho jong chu, gel ko mo la sa ong thanom ti um thei hin na. Chi hi, ipi ti na sei khen pi diam, neo khat nan sei diam. La sa hi kana thanop lheh vanga hi, ipi ham line a, ti le professional line a chepi ding chu ka lunga jong kana gel kha lou hin na. Ahile, first volume ka hin bol chai a chun, keiho chun hile ipi ham, ka nu le ka pan ana mol doh jou lou khat hi jeh a chu memorial ding tobang a kana bol u hin. Min i hin kou in tin program a ka kichen tin, mi lah in Pathen vahchoi la ka kisan tin hitin hung kimang chan te ti chu i manga jong ni kimat pha lou hin na. Ahile, phat le nikho hung chal in Pathen ei pui, Pathen in chilai muna ding dinga hi ei phatsah jong hin tin na. Sum le pai ti di, sum le pai holna a sanom ho dingin vang chu, la sa, eiho society a, la sa hen lang thusei hen lang, ipi hi jong le, ahi thei be nai poi na. La sa thanom ho, ipi ham, ei sanga, junior ho koma ka tipna nom chu. La sa hi, eiho Kuki society sunga hi vetna hile, la sa thei lou um lou chu. Aneo a pat na na, Aneo a pat na alen chan i vet na hile, khosunga jong chu, kho neocha gache tang. Mi ni mi thum beh la sa thim ana um di chu o. Album bol lou thu hi a i sanga na, eiho hin album kibol jeh a mi khat le ni het thu hi a. Album bol jou lou a la sa thim atam atam ahi in. Ahivanga, ipi ham professional line a hin chepi dinga kigong ho koma kasei nom chu hile, la sa hi anom in na. Mi lah a gadin doh a, minute 3, minute 4, minute 5 gasa a, chu kichai jing hile, la sa hi anom anom ahin. Ahivanga, la sa tahtah, ipi ham Pathen vahchoi la sa tahtah dinga na kigon a hile, chi mi lah a gadin doh sanga chu eima ihina pa na. Pathen la sa khat hina a, ipi ham, mi vetton thei hi ngai na, masapen a chu. Mi vetton thei hi ngai, anungjui pa khu na, ama hi la sa ahi in, tia anungjui pa khu, chi pa khu, eiman ijo lou ding ahile chun, ipi ham eima khonung le kipalna bep hi thei in na, kati nom in. Ajeh chu kasei ma banga chu la isa thei soh kei uvin, ahivangin, discipline hihen lang, chonchan hihen lang, pao dan hihen lang, mi lah a um dan hihen lang, ipi hijongle, ipi ham gospel la sa khat dinga hung kigot, i kigot ta ahile, ipi ham, abul pen a chu hile, Pathen toh i kikah a na, relation chu itobang ham, pengthahna kanei hinam na, aban le, isei ma banga chu, mi khalah tah khat chu, mi khalah tah khat hijongle, kei hi Pathen vahchoi la kasa ahitan, hiti tobang a hi chon thei kahi tapoi na. Ahilou le, houin a jong chu, tulai hi mi jousen phone phatseh a kive ta chu. Houin a ichena jong chu, ahilou le, camp ho banga ichena jong chu. Phone chu kimeh meh jing hen lang, in a um tobang ki um hen lang na. Hile chun chu chu, discipline fail ta chu. Ima ni kigel ji lou vanga chu, min la sa khat hi tile. Itobanga um am na, itobanga tou am, ahilou le, ipi abol am, inui dan chan a min avet hin na. Chi ho chu, phatah a, ipi ham, i follow up thei lou ding ahile, eima le eima minsetna na jong kichang thei hin, hijeh chun phatah a kigel lha ngai. Apha e, ti nin nang sei chi nin na. Mi tampi lungboina jong hi na, chujongle nasei ma banga chu, ipi lang, ipi lang hijongle, thil khat itum ahile, discipline lang hen lang na, ipi, poimo pen hi ji. La sa nasei poi, bolpehna langa jong mi, academy a um a na, phatah a neo a pat a an train uva, chia, sei hin ngai a phatah a hung i khat ho mi doh ahi na. Tia, discipline lang hung fail ta, ipi ipi ham, neh lou, neh ma lang hin neo hung kai sang di kit ji lou ahi na. Chi tama banga chu, thim jin lang le kha sim lang ho jong, ti tabang chu hi pe jing in. Tuni nikho a, la langa isei hi jin na. Nungah Lungngai Ning banga, ipi ham, la, Pathen la phatah a, ahin sa ding naote ho ahi in. Koi, koi hi jing jongle, igel diu khat chu. Ima jouse a hi discipline langa poimo in, Pathen la khat kasah ding ahile, min ipi ti kei hin dan ipi ti avet ding ham. Ahilou le, kei chu ipi ti mi la kachon am ti pa hi eima le eiman jong phatah a ikikhol uva. Ipi ham, itup khat, igui, ilhut theina dinga chu, ipi ti discipline maintain bol ding ham. Chom chom mihem chun lunggel kinei soh kei, kihet soh kei ding hin, chu jouse chu, hoitah a in jui peh uva ahile, eiho jong phat khat le, hoi ipi line hijongle, ilungtup hi, imolso thei u ahi ti chu iga seidoh u ahi intin. Tun, aban na chal kit natin na. Lasa khat nahi jal a hi hoilai lai nache kha tam ahilou le mun hahsa tahtah jong um maithei na. Mun nom tahtah jong nache maithei hi na. Hoilai nache na chu hah nasah pen a, hoilai nache na chu nop nasah pen am ti neokhat nan sei thei dem? Hah kasahna pen na. Hah kasahna pen hi, Assam lang na. Assam lang kache u. Akhomin jong chu kahe tapon. 4 hours ho hi kenga kache u na. Hichu lampi chu nom le khoh lou. Mol hi, mol ijat dem a, mol sagi ham, mol get ham khat hi kiche ahin gari jong lhung lou na. Tua vang hi alhung tai tiuvin. Che kache pet uva vang chu lhung lou. Kapot u jong chu, khomi hon ahung poh tho na. Chulai mun chu hah pen kasa nalai in. Adang dang jong chu aum na in, ahivang kasuhmil thei lou khat na. Ahi in. Anom pen iti ahile, Chulai eiho Manipur sunga vang chu atam tho na in, ei vanga ga het thei dinga, ka journey na anom pen hi, ikhat na Malaysia kana che chu na. Chulai a chu gam jong aga kimu in, amun jong anom in, aban le mi ho jong apha thei in na. Chulai ka che kha hi, ipi ham vang jong ka vang pha in, nom jong ka sa pen e. Chule, chena che, Malaysia na chena chu na, khat sponsor mi um ham ahilou le, nangma na kipohdoh a, nang kouna uva chu na che jing ham ahilou le, an kou ho chu nin mai jouse sponsor lam bol ham? Ka vang pha in na, chi chunga chu 2020 lang hi tan na. Abon a hi amahon visa hihen lang, thil jouse abon a amahon ahin boipi uva na, ticket ho jong le. Na vang pha mong mong in na. Mi na tong ding cha jong mi ache doh jou lou tampi um ahi na. Hijongle nang Pathen in gam khu chana chubang gam loupi a jong na, na puilut thei ahin. Pathen in na mangcha na pui ti akihe mama jing in na. Ahile ning, gal lai a chu phai a pat a kahung sochat u ahi nati in na. Hiche hi, nangho hi hoilai a, phai a hoilai a nana pansat uva ipi ti, gal a patsa chu phai sunga nahung, iti nahung sochat thei u ham ti mipi het thei dinga neokhat nan seipeh ding ham? Gal hung kipat ni May 3 na. May 3, 2023 ni a chu, keiho game village a kana um hi na. Chang chun game village a kana um nalai uvin. Ahile, gal hung kipan ta in nilhah lam, nilhah lang a hi, bia Meitei ho toh ta chu, Meitei hen lang Tangkhul a Naga hi jongle, eiho hi jongle ta chu kicheng khom ahi na quarter a. Ahile, Meitei ho hi hung gon u ta chu, hung gon uvin. Chomkhat a chun, bia ha sepai hon anung no ve ti na, kijai na le kilungmong. Ahile, nilhah lang pung 6, pung 7. Tile, nilhah masang tile, pung 4 pung 5 lah jong chu, Zone 4 lah jong koi bia ha, eiho na, Kuki ho in, Meitei ho koma thil ho, dukan a neh thei ho na, ahilou le thil achom chom, aga kichoh uva jongle apeh lou u ahitai. Ajeh chu ban ho tabang a kisei jeh a chu, neh le chah ho kichoh ning ding ana kiti na. Ahile hin, nilhah langa hi, pung 6, pung 7 lah hi Meitei ho hung kipan u ta chu. Hiche ga kibat tan le ni. Hiche neh thei ho eiho apeh lou uva pat a chu nalunggel u jat chom diu dan ipi ti, chi ti chu hung min ti ti jeh a pat a chu nahetdoh tauvam? Kihetdoh lou ajeh chu phai hi aphat jeh tabang a nabui ahi jeh a chu na. Eiho chun bia ham, bui jongle ti tabehseh ahi. Galpi hung soh inte ti chu imang a jong nakimat pha lou hin na. Ahile Zone 4 ho, Zone 4 a pat a chu hung kitol u ta chu, Meitei ho hung kitol uvin. Amaho chu, ahusan u chu ingei ahile, asi keh a na. Chapang cha cha jong pang u chu. Ta chu, peng jing uvin tin, in a hi lut uva, quarter ho hi lut uva, Kuki ho chenna ho a chu na. Khat le song ase uva, gari ho suhset peh uva. Ta chu ahol tho chu. Keiho jong chu, chijan chun, bia ha, room a hi na. Room a hi, kanu le kapa, amani room a hi, mi 13, 14, 15, kanu neo te, kapi te ahin, keiho kahiuvin. Ka u te ho ahin. Dai chu ka um uva, light jong kivah mang ngam lou na. Jeh chu light kivah ahile min, mi um e ti tabang a ho. Gel hem kitin tin light jong kivah ngam lou. Jan a hi ta chu, jan khovah kei a ta chu ka tou uva na. Jingkah kho hung vah ding chu ka nga tho jing uvin. Ahusan u chu la, bia ha, in a kol a chu kija jing. Jeh chu lampi kom cha khat ahi na. Aban le, houin ho ahin hal u jong chu kigal mu kit na, akivet ahile. Che ho chu ivet na hile, bia ha, ei banga thil ho chu hung pha nante kiti ahin. Ajing, jingkah a hi, CRPF na, camp a kho mi ache che tai ti phat uva chu keiho jong chu ka kigot uva document seh seh ka kipoh uvin tin, kapan document ho napo uvin ne atin tin. Chua chu document ho ka kipoh uva, ka in umnau dress a chu ka che jing u na. Ale hin. Khat cha pudoh thei lou. Ka pudoh lou. Eiho chun hile, nikhat tou, buina um in tin ban le, bia police ho khat hon hung suthip tan tin, normal na hung um kit tante ti chu i lunga na kigel ahin. Ahivanga chia chu in kan dalhah u chu, bu jong minsa kan koi u hin. A chu hung kidalhah chu tuni chan gei kinung mu talou hi. Na thil ho i ho chu neo khat beh, na inking te ho ahilou le Naga ho hi na, Vannga ho hi neo neo beh pohdoh thei a nan bolpeh lou. Chi ho chu na, abol jong um chu, avang pha khat le ni chu na, akiboldoh chu aum in, ahivang keiho umna lang chu, achung langa hi quarter um talou na, achung lang Meitei ho umna hi chu, bahar a ho aum uvin tin, ahile, keiho in koma Naga khat aum in na, ama chu kadoh u le, chi jingkah pung 7 lah a kadalhah u hin, pung 9, pung 10 lah a chu keiho in ho chu, thil ho na, von ho akilhoh uve atin na. Ajing ho a jong chu kadoh kit u le, aban ban a chu um thu lou na. Touna ho, almirah ho, abon a chu akilah chai u. Akilah chai un tin, pia ka kinung chi jong le, ahom kit u hiti tan. Kipodoh lou. Chuti le, no, CRPF camp na jot u na? Ni, CRPF Lamphel a ho na. Lamphel a chun kana um uvin. Date 4 ni a pat a na. 4, 5, 6, 7, 8. Khet khel lou ahile 8 ni a kahung potdoh pan u hin na. Mi kikhel tu chu, Churachandpur langa ho toh, i toh kikhel tu um hin na. Chilang chu nangho Kangpokpi langa chu na thah u ham hoi langa? Chia chu keiho hi Lamka langa hung dinga hi kana kigon u hin na. List alah u chu, Kangpokpi a che ding ahilou, Lamka langa che ding list ana la jiuvin. Chia chu Lamka lang hi kana ji u ahivanga, Lamka lang hi Meitei ho, sepai ho in Lamka lang hi line na ala u le pum che thei lou hi chu. In hetsoh kei diu hin na. Chia chu upai umlou a Kangpokpi lang ana jot u hin. Kei le ka u vang chu direct a ikhat a Delhi kana che hon in na. Ajeh chu itobang dinmun a kisei thei poi in, ipi ham, i kihinso na ding ahi khat le na. Tia chu toh thei thei tong dinga chu ka inkote in kei le ka u chu direct a Delhi lang jon dinga na, ina sol u hin. Hiche Delhi na len hon, na che hon jong chu na, airport chen ho chu boi lou ham? Chia chu na, CRPF camp kiti vanga chu, ka um sung uva chu lungmonna tile, ahing dinga jong chu na kitahsan lou hin thingsel a sei dinga chu. Ipi jeh ham tile, CRPF hong chu mi tam lou na a um chu. Ahivanga asunga um ho chu le mi 6000, 7000, 8000 ho mai thei na. Ahile neh le chah hen lang phat touna gina ho le imacha kisuh talou ahi in. La chu, CRPF ho jong chun, ipi ham Meitei ho hi hung kon jiu chu, chulai CRPF camp bulu dinga chu. Hung kon jiu vin ahile, CRPF ho jong chun ipi seipeh uvam. Keiho hi strength kalhom uvin na, mi kalhom uvin. Itiham khat na gate ho hi, ipi ham an suhset uva, ahung lut tauva hijongle, nangho, na kihinso na thei u na, na kihinso na thei uva, na pan diu hi jing e ti eiseipeh u ahin. Chia chu, amo um e tia lungmonna thei ahipoi na. Ahile, akimvel a chu electric post ho hi jan seh le hin ate ging jiu chu. Ipi ham, keiho ka umnau avel lah a chu mi Meitei ho chu building na, sang tah tah um hin chia kona chu hin vet jiu chu. Chu i umchan ho jouse chu ahet u ahin. Ahile, chia chun Meitei ho hi kah le ahung kitol jiu, ahusan u chu agina khat jina. Khatvei jong chu, ipi ham, pasal ho jouse hung doh tauvin ne. Na pan thei tia i pan diu hite pasal ho jouse an kou doh uvin. Hitia chu CRPF camp ka um sung uva chu taona ka ti man jing jiu na. Ahile, ka umnau hall a jong chu, ipi ham, mi kikimsel ahin, naosen jong um in, apeng lhatil jong um in, adammo aveise jong ahilou le, ipi ham, wheelchair a kitol jong um in na. Ahile, naosen ho hung kap ji, chapang ho agilkel ji ahitai. Ipi ham, khat langa, i dipcha toh, khat hon, ipi ham CRPF hon, sepai hon, thipbeh a na um diu ahi ati, an ti jiu na. Aban le, chia chu, ipi ham, kiboh khop ji a, Pathen lam kisang a hitia chu, ipi ham, ahing doh ding mong mong a chu, chi phat na chu, ana kitahsan lou ahin na. Pathen in eipui doh mong mong ahin. Chulai a pat a, Jua question na hin doh chu na. Airport ipi ti ka jot uvam ti chu. Khatvei hi ka nu neo ho jong hi apot doh gu hin na. Guwahati che go u hin, amaho hi bus a hi na, amaho army, CRPF bus a na. Army ho ahi tam ka hechan ta hin, amaho sepai gari ahin na. Chua hi Meitei ho imut lan kah ti ding ham. Pung 1, pung 2, pung 2 ho lah hin kiche le jan na. Kiche le hin safe in tete ahi khatvei hung gache u hin. Ale, abon a hi mi gari sunga toudoh ta, hoilai lai che ding na, flight na tou ding jouse chu. Toudoh ta chu. Toudoh in ahile, keiho CRPF gate chu aga kho kal u hile, electric post an vei ging leu chu. Achu ichan tho jing u na, 24 hours a ichan tho jing u hin. Potdoh gum chu a ti chu na. Hichu, jan pung 1 ham pung 2 ham hita na, chua chu. Ahile, electric post an khet phat uva chu, gari jong chu an nungtol kit uva, bana che thei talou. Hiti chu ahin. Ahile, jingkah joh hin kiche le hin, phajon te ati kit uva. Hita chu, chulai airport kah jotna ding jong chu, ipi ham, thi le hin kikah mama hin na, mi amaho leikai ngan chang kipel ding ahin. Vang ka vangpha uvin chi, kei le ka u ka che ni hon a chun, tua army ho khat gari a chu na, gari a chu i hetdoh uva, abon a hi, anung lang kot ho jong abon a hi akha uva na, thim chihna kitou ahin. Ama lang jong kimu thei lou, anung lang jong kimu thei lou. Thim chihna lai chu i pu uva, mi jat ham khat hi i pu uva, ka che u ahin. Ka hinkhoa dinga journey asao pen chu, chu hin nalai mai thei na. Ahivanga chu distance tia hile chun, chomcha bou ahin na. Lamphel a pat a airport chu chomcha khat bou ahin. Ahivanga asao dan dan chu kilung thei mong mong lou, ipi jeh ham tile, lamkah in, ipi ham, Meitei ho mob ho chun ihung kham khau hen lang, ahilou le, ipi ham hin attack kha le, koimacha kisuhcha lou ding ahin na. Chuchu ka journey lah a sao pen hi mai thei ahin. Pathen lungset in airport ho jong chu ka ga lhung thei uvin na. Airport a vang chu boina ima um talou. Thi le thi, dam le dam tia chu nahung namo jot jeng u. Tu, gal athip banga, nomtah banga i um vang uva hi date, May date 3 lang hoi geldoh ji le, pona um ji mama in na. I sei ji jong le, lunghan mo um jing ji in. Ipi jong le Pathen in damsel a nahin puilung uva na. Tuni nikho a jong nang jong na lasahna te ho, ban ban a nahung chao tou jing in na. Ama jouse Pathen jal ahin, Pathen thangvahna i pe uvin na. Phat te ho hi achaina lang jong na ngai, na no tai tin na. Tua question khat kan doh nom chu, tua hi chan nahung phah na nahi na. I chan gei a kichuhna ahilou le, kithem chuhna na nei ham na ahilou le, na boipi oija um a hi chan hin hung phah ham, ipi ti, neo khat na. I chan nahung gei dan thu neocha khat nen sei o. Eiho hi, Meitei ho banga, ipi ham, aneo a kona oja hin nei a na. Chi jong hi aum poi, eiho hi, ipi ham, Pathen in eipeh mong mong ahin. Koimacha la hin jil a oja nei a hung lengdoh jong aum poi na. I vetna hile ama le ama na, ama le ama hung kithem chu ngan ahin. Kei jong hi, album ho kana bol masanga chun, ipi ham, toilet a ho. Toilet a kot ka kikha khum ji. Kot ka kikha khum jin tin, chua chu phone jong na kichoi nailou na. Ka pa phone alen alen the thu khat um in tin, keypad ho ho hi chu. Chua kho la bang chu lha le chun ging lheng. Ka chao dan piam. Chi pen kho ana nei in. Chua chu, ipi ham, midang ho ka kisuboi sah nom lou jeh a chu toilet ka kikha khum jia na. Ka kikha khum jia, ka la ka kilhen ho chu. Ipi ham, la kei dan ahilou le ipi ho chu ka kithem chu jia. Toilet a hoi sah le i o khu kithong ji chu na. Ban le la hoi sah nop chu ji ji a khu, toilet nam sit na, nam ho jong ji kija ji talou na. Hichan a chu ipi ham kana lunglut ahin. Oja chan hi kana neilou vangin kei hi ka vangpha in na. Ka pa hi, ka sei ma banga chu ka nu le ka pa hi la sa mi ana hin na. Hijeh a chu ka pa hin, tamjo a chulai chu hiti jeh a min sao na. Ahilou le hiti hin sa le chun, seller pa chu bol le chun hoi jeh minte, ngui jeh minte ti ho khu eina guide ji na. Ka nu jong hi, ama hi ka nu hi, o, sang a sang kit chu, o, hi te lheng in tin, asang lang sah dan kho ama them kit na. Chu ama in, ipi ham, Hitia hi sa le sa. Chu chu na, la ho ka kijil phat le, hiti joh chun bol o, hitin bol o ti khu na, room a pat a ka sa hi jong le, hiti chun ei hil ji hon in na. Aban le, la i ngaina a kona ipi ham, artist dang hon na, senior artist hon na sa, i ngaina a kona jong chu, amaho a jong neo khat i la jong chu aum tho in na. Hita chu hung kila khom le le ahi e. Tua senior artist na ga ti le na. Lasa hichi chi jong leu chun na. Lasa ho la hi, koi hi na ngaisang pen am na. Le thim na sa pen nan sei thei ding ham? Gospel artist na. Gospel artist. Gospel artist la hi tu chan a hi, ka ngaisang na chul poi na. Nu Ngaineiling Haokip na. Ama hi, a o hi, ipi ham, i ngai a hile, ipi ti sei ding ham o, vot jen jen khat na. Ni a o jong hi aning deh in, tuni chan gei a hi i vet na hile, kei la dol in ama o ka la hi angai ding na. Adehset na Christmas la ho na, Christmas jong hung nai tan, Christmas la sa ho jong khu i ngai a hile, lunghel um jen jen jing na. Athem mong mong e ama hi. Ka ngaisang mong mong e. Sa ho jong sang jong sang thei ji. Asan vang a, asang lou bang a sa doh thei chu, thep dan chu. Kipa um in na ni. Phat nu chan hin chai tin na. Achaina ding in question khat nan dong ka tin. Question jong ti da tang e. Nang joh in na, mipi ho, i ho koma, mipi ho le tu chan a nang na support jing ho ja chunga na, ipi kipa thu seidoh nom na nei am ti hi mipi ho anga khat bei seidoh. Ka kipah mama jing in kei hi mi banga kam them, kam fel jong ka hi poi na. Ka lunggel a ka ngaito ho jong ka kipana hi jong le ka seidoh thei ji poi in ka gel tabang hin na. Hijeh hin hah ka sa lheh jing in, mi kon khat chun, ei hechil lou ho chun ipi ham, gal a pat a mit vet ding a chu, akiletsah jong ei ti mai thei, ei vang kei a kam lhom mong mong ka hi in, ti chu mipi hon nei hetthem pi diuvin ka hin tem uvin. Tu chan gei a, ipi ham lhasam tah hi jong leng. Tua ka testimony la ka ti pen chu kal khat khat na sung ding hi jong leng na. Mi banga ipi ham, kei hi ol ol a hita hi chi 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 jing ka hi na. A chu kal khat khat na sung ding hi jong leng na ngailutna o ja jing ka nom na. Ka hi nom na, mihem hinkho a ipi ham, koi ham a lolhin nom lou ding na, leiset hinkho a chu. Hivang ka hi nom na le, ka dei, ka ngai jouse dalhan nang ka hin jon e na, hitabang la ahi in. Chua chun a um soh kei hin la chun, tuni chan gei a hi ipi ham, Pathen vahchoi la ka hin sah hi ka kisih poi in. Mihem hina chun ipi ham, i loi le pai lou le, a lolhing jong tampi um ta in na, i classmate ho jong. Ei vangin Pathen vahchoi la ka sah hi ka kisih poi in, ipi jeh ham ti le, leiset hi i hinkho hi chomcha bou ahin na, permanent ding imacha a um poi in. I nei i gou ho jong tu chung gal in i he tauvin na. I nei i gou ho jong mit phat kah lou a nikho khat kah a kichai thei ahi in. I hinkho damna i nei pou ahile, ei sempa Pathen lungoina dinga, lunglheina dinga i kiman u chu athupi pen ahi in. Kei jong lhangkhel ka kisa poi in, Pathen vahchoi la sah hi, ipi ham, min sei le, kon khat chun sei le, ipi ham, ei seipi jong chu um nan, ei ngailut vang a sei chu hi ding hin. Lekha kisim in lang hichi chi bol in lang hile chun, ipi ham, khonung le na nei khat di, tua la sah hi le, nungah kah bou ahin na, jinei phat le kichai ta ding ti, gam, thil tampi ei seipi, ei ngailut uva chu ei sei chu hinan, ei vangin ken ka gel thupi pen chu, i sah thei pet na na, min i ngaichat pet na, Pathen a dinga i kiman kal a chu, i kiman kal a apha ding aum poi kati na, i kiman thei lou phat le, Pathen, ipi ham, i kiman thei lou nikho hung um ding ahi in. Ka bol thei sun Pathen ka lunglhai sah ding chu, chu chu thupi pen ka sa in. Chutah jong le chia hi lhasam pumpum a hung kalsong hi jong leng, tuni chan gei a ei support a ei ngailu ho jouse chunga na chung uva kipa thu ka hin sei in. Adih sen in, tu chung gal a hin ka mudoh in na. Imacha, sil le chen hen lang ipi jong le ipi ham, zero a pat a hung kipan tha ahin na. Hijongle ei ngailu, Pathen vahchoi la kasahna a kona, ei ngailu a, ei khoto a, sum le pai hihen lang na, ponve hihen lang, ahilou le von hihen lang, thil jat chom chom a taona hihen lang hijongle, ei kithopi a, ei support hi atam mama jingin, Pathen phatna ho hi gal sunga hin kaha mudoh cheh in na. Hijeh in, thil hung lhung jouse hi keihin apha lama lah dan hi Pathen in, ipi ham lungoina khat hi eipe in, mi kon khat chun na von ho na it lou ham ahilou le, ipi ham thil tamtah asei jiuvin. Ahivang kei chun tuni chan gei hin chu hi imacha, ipi ham leiset chu, leiset thil ahin leiset chu, ipi ham nikho khat teng le mang thotho ding katin, tuni chan gei in ipi ham chu ho ngaina jeh chun na, kalung jong ahimo khapon. Ahivang hin Pathen phatna ho joh hi kaha simin ahile, tuchung gal hin Pathen joh kathangvah in ahi e. Aban le, tuni chan gei a hin support ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Mabana jong hi Pathen phasah ahile, project neo neo ho jong na, hung kinei ding ahin, chea jong hin, late ho, ana ngai jing u hitin, mi khat le ni beh in phatchomna nei ahile, chuchu, kei dinga kala sah man ahi jingin na. Tuni chan geiya nei ngailut nau, nei vetsah jing jal uvin, nangho chunga kipa thu kahin seiyin ahi, kakipah e. Kipa um e, nin, kihoulim nop mama jingin na. Phat kino jing question doh lou ding tampi jong, kitongin doh ding tampi jong idoh lou jong aumin na. Hi jong ikihouna sunga Pathen in, hichan nahin puihoi dan ho, nang jong Pathen sung puma nakalson jing ahi ti kamudoh in nachunga kakipah in na. Tuma ban jongle, project jong tampi nanei nalai jin na bana, hicho jouse hi tunin jong nasei jou tapon, hijongle, nang jong, ban bana hung chaltou peh jing theina dingin Pathen henga, nang jong kithumna nei jingin lang. Tu sanga miho in nahin ngai sanga ahilou le, miho in, ipi ham mi tampi in phatchomna ana, nala sahna te ho a kona hi, mi hi, thu a amanchah aumin ahilou le, vahchoi la, Pathen la amanchah aumin na, mi, Pathen in mihem hi amanchahna chom cheh ahin. Nang hi, Pathen la langa hi namanchah ahin na. Chea chu angai ho jouse jong mi alah dan jong chuti bangma chu ahin. Thusei thua la aumin na. Mi vahchoi la, Pathen la a kona mi pengthah jong tam ahin na, um ahin. Chutobang chu achom cheh mama ahin angai ho dinga jong. Angai ho in jong phatchomna teiya anei thei ngeina ding uvin na. Pathen in, namalsom jing hen lang, phattheina boh jing hen lang. Nala ho jouse jong, ahingna bana na, hing peh jing hen lang, mi nam sung uva mi tampin phatchomna nei ute, ti chu ichaina igasei ahin. Kipa umin, tutua dinga, Kuki artist, nungah Lungaineng, ama hi tutua dinga hi, eiho Kuki sunga dinga mi vetton thei tah le mi het thei tah artist ahin, ama jong Pathen sung puma, hiche, vahchoi la te ho hi asah jing ahi ti mit tah a mu thei in jong ahin, chujongle ahoulim ho a konin jong ija soh kei uvin. Tuma ban jongle, na support ho jouse, koitobang, album bolpeh a video, ana sodohpi a videographer ho ahin, koi koi ham, mun neo neo a ana kithopi hi tamtah um ding ahin, chu jouse hi tunin kasei jou hon pon, hijongle tuma bana jong, nidanga ina kithopi sang uva, tuma bana jong hatah in kithopi cheh ding uvin, temna jong, kahin nei be kit in, tuni nikho a TC Network Kolningli ana ve ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, kakipah e.